Anjjettiigitte Xoossaa qaalan. Nu Xoossaa qaalaappe haakkidi awanne biyoosi baa. Biidaageetinne awunne gakkibookkona. Banttana sinttayidaageeti guyyetidosonappe attin sinttatidoogaadan biiggibookkona. Banttana xoqqan wottidaageeti ziqqidosonappe attin xoqqaa kiyidosaara attiigibookkona. Hachchi nenkka tankka Xoossaa qaalaa sinttayiyaagaa gidikko, qaalay nuna sinttayiyoogaa gidikko, nu qaalaa sinttan diyaageeta gidikko, nubay sinttatana. Hagee gin qaalay inttessi machchayettennaagatto erays. Bichcha hagaa temellesi giya Xoossaa qaalaa naabiyoogaa tiwulddee darotoo dosenna, tamaarissiya asaakka dosenna, shin Xoossaa qaalaa simmi googaatto odanaagee nuussi giddeeta gidiyo gishshataassi aattana. Siyiyaageeti Xoossay inttena siyo. Simmite Xoossaakko, inttiyo Xoossaakko simmiyoogee lo''o. Tumatettan Xoossaa koyite, tumatettan Xoossaa siyite, tumatettan Xoossaa sinttan diite, tumatettan Xoossaabaa odite. I Xoossi awude yaanaakko, qammi yaana, galla yaana, i nu awan diishin yaanaakko, i nu xumaa uttaashin yaana, poo'uwan diishin yaana, i nu xiskkaashin yaana, i nu uttaashin eqqitaashin yaana, i nu awude yaanaakko yaana gallassaa eriyay baa. Silezi ane Godaa sinttan Goday yaana gallassaa erenna gishshataassi yaakko nanggidi tumatettan Xoossaa qaalaa nangganaassi qaalaa qaalaattuwa siyanaassi Xoossay tana inttena maaddo. Xoossaa qaalay hagaadan yaagees. Hagaadan yaagees. Nu sheniyan kiyidosay diikko, nu sheniyan nu pude kiyidosaappe duge wodhdhidi ane Xoossaa qaalaa siyana. Biidikka awanne gakkiyosi baa intte. Hachchi capparana danddayeta, intte koshshaadan caana danddayeta, intte koshshaadan aynnana danddayeta. Gidoshin qaalay issi gallassi yeessanawu dees. Qaalay issi galla menttereettanawu dees. Qaalay issi gallassan kinchchereettanawu dees. I menttiichchikko azzaniya asi baa. I menttiichchikko kooliya asi baa. I inttena laaliichchiyaba gidikko shiishshi ekkiya asi baa. I inttena erikke giyaba gidikko ta days giya asi baa. Asay unkkona asaassi days gi simmi haakkiyo saatiyanne asay asaappe xayidi aappun gallassaa azzaniyakko intte ereeta. Gin Goday qaxxayiyaba gidikko intte ay keenaa laafa asakko erite giyogaa. Xoossaa qaalay hagaadan yaagees. እናንተ እፍረት የሌላቸው ሕዝብ ሆይ ትእዛዙን ሳይወጣ ቀኑም እንደ ገለባ ሲያልፍ የእግዚአብሔርም ቁጣ ትኩሳት ሳይመጣባችሁ እግዚአብሔርን ቁጣ ቀን ሳይደርስባችሁ ተሰበሰቡ ተሰበሰቡ። hagaadan yaagees። እናንተ እፍረት የሌላችሁ ሕዝብ ሆይ ትእዛዙን ሳይወጣ ቀኑም እንደ ገለባ ሳያልፍ እግዚአብሔርም ቁጣ ትኩሳት ሳይመጣባችሁ እግዚአብሔርን ቁጣ ቀን ሳይደርስባችሁ ተሰበሰቡ ያገሽ። እናንተ ፍርድ የጠበቃችሁ የምድሪቱን ሁሉ እግዚአብሔርን ፈልጉ፣ ጽድቅን ፈልጉ፣ ትሕትናውን ፈልጉ፣ እግዚአብሔርን ቁጣ ቀን ተሰውሩ ይሆናል እያለ ይናገራል። Xoossaa qaalay hagan yaagees። Waayissiya wode yaanaappe kasetidi Xoossawu yayyennaageetoo, Xoossaa sinttan de'ennaageetoo, kanttiyaabaassi inttena aatti immidi kanttena Xoossaappe haakkidaageetoo, simmite, tumatettan Xoossaa koyite, polo wozanappe Xoossaa sinttan diite yaagiiddi maxaafay hagan tinbbite Soofiniyaassan haasayees. Ta naatoo, waayissiya wode yaanaappe kasetidi gakkiichchin yeekkiyoogaappe, gakkiichchin tana zaara medhdha giyoogaappe, gakkiichchin tumay neessa gi qammi galla yeekkiyoogaappe gakkennan diishin Xoossaa sinttan tumatettan daanawu ane nu danddayettidaagaa keena danddayettidagaa keena Xoossaa sinttan daanaassi koshshees giyoogaa. Gakkiichchin yeekkiyoogaappe, gakkiichchin shaahetta shaahetta gido ha''i shaahetta gin ixxa ixxa simmada gakki simmin shaahettana giyoogaappe gakkennan diishin shaahetta shaahettanawu bessiyoogaappe, Xoossi azzaniyo maydiyaappe, Xoossi ixxiyoosaappe, Xoossi dosennasaappe, Xoossi dosenna Xoossi ufayttenna yaa'aappe koyrottada shaahetta. Me'ennan daydda, yeekkennan daydda, kawuyyennan daydda, moozottennan daydda koyrottada simma Xoossaakko. Hagee nuna loyttidi xeellees Xoossaa qaalay.